Guarani mborayhu. Guaranimegua Podcast. Mbo'ehára Viviana Cáceres ndive. Ko'ág̃a ñahendúta ñane ñe'ẽ. Moñe'ẽrã mbykymi mbo'ehára Tadeo Zarratea ohaiva'ekue. Kóvape ha'e ñanemokyre'ỹ jaiporu porã hag̃ua mokõivéva ñane ñe'ẽ, guarani ha castellano. Kuña ha kuimba'e paraguáinteko jareko kóichagua ñe'ẽkõi hepy yvatéva añete, ha jahayhu ha jahechakuaa va'erã. Ñane ñe'ẽ. Oiméma he'íva ko'ã ñane ñe'ẽ mokõi ojehe'a hatãvéta ko'ẽ ko'ẽre. Ha amo hu'ãme osẽtaha peteĩ ñe'ẽ pyahu. Ikatu porãnte upéva oiko nañañemoarandúiramo ñane ñe'ẽme. Ha katu ivaieténe, tekotevẽ ñahenonde'a. Ndaipóri niko tetã ombo'euka'ỹva iñe'ẽ tetãyguápe, iñe'ẽ peteĩramo jepe. Ñande katu jareko mokõi ha tekotevẽ jaikuaa porã mokõivéva. Ikatu hag̃uáicha ñamboyke jopara, jehe'a, joaju vai ha javorái. Ñañeha'ãkena ñambojopyru hekópe, ani ñambojopara.